Mga amigo, natusong kang Noel na yun. Sarawayon. Kape daw, Noy. Kape, amigo. Yo, good morning. All right. Hoy, sa mga birthday celebrators natin yan, happy birthday sa Indogabos in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hearing. Thank you for watching. Aramonta daw mga tugangan, mga buwan naman ng manya tong baretang niya na pagkagarig di po sa DCGBE, mga baretang may init sa morning. Sandali lang ha, nakalang pasupinduton ko. Okay, ay sus net ito. Gayon ini kayo. Bako ini. O ni kayo do. Yan, okay. Alright, Berumanong Bareta, mga tugang in the morning. Alas 5:16 oras po sa DCGB. Ramon tangunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Al Armario. Paring Al, kumusta dyan? Maray-ray ang panahon ko dyan, pare. Sana uminit pero na. mainit dako lang bitoon. Oo. Na malinig ang kalangitan mo niyan Sana. Sana uminit mo niyan Okay? Yes, go! Dakol na mga motorista man ang nadetikitan sa oral daw na pag mga traffic violations ninda, lalo ining mga motorsiklo dahil man iyan sa sorpresang mga checkpoint na pigigibo kan Legazpi Police. Yan ang saro sa mga paaging onyan ang Legazpi PNP sa liderato ni Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita para may pasunod ang mga traffic rules and regulations laban sa mga posibleng kriminalidad sa palibot, kasabay na ang pagpasunod man kan minimum health protocol, lalo ang paggamit ng face mask habang nasa biyahe. Digdi sa Barangay Taysan, ang mga taga-Sipak 4, pirmi man may mga sorpresang checkpoint sa iba-ibang pwesto, kaya dakol ang mga nagkakatirikitan na may violasyon. Pumundigdi na iba dahil ng lisensya, iba expired ang restro o lisensya man, ang motor, iba overloading, as in minsan may dahil man nag-face mask, kaya yaon ang padagos na pagirumdom ang Legazpi Police, pagirumdom ninda na bago magbiyahe, sigurohon muna na reglado ang gabos para dahil magka-problema pag-abot sa checkpoint na trabaho maninda sa lado kan Philippine National Police. Yan pa rin ang bungkaras kan mga informasyon. Alarmario, thank you. Salamat, Paring Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy sa mga balita. Uy, alas 5:17 na tulos. Ang bilis ng pangyayari. Lowens Barcena, may dagdag na report. Lowens, good morning. Kumusta dyan? Yes, salamat tabi Pipi Henry. Maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Mabulang sa karsel ang tulong kalalakihan matapos na madakop sa illegal na patupada sa Urban 4 Resettlement Site, Barangay Bangkiruan, Legazpi City, Kasuhapon. Basado sa police record kan Legazpi City PNP, ang mga nadakop na suspect Iusinda Ronald de la Cruz Flor, 39 anyos, may agom, high school graduate driver, asin residente kan Purok 5 San Jose, Maslog, Legazpi City. Pandua, iyo si Robin Condalumen, 54 anyos, may agom, para tienda ni vendor, residente kan Purok 3 Don Bosco, Bangkiruhan. Pantulo, si Edmundo Lucedo Begrado, 74 anyos, lolo na ini. May agom, residente kan Purok 1, kilometro 16, kan Bangkiruhan, Legazpi City. Susog sa police record kan Legazpi City PNP, idinarakan mga intel operatives ang mga suspect
na in acto o in flagrante delicto na imbuelto sa paggibo ng illegal na patupada sa mag-aalas 4 nin kasuhapon sa nasampitan ng lugar. Na-recover sa insidente iyo ang mga minasunod. Duwang manok pambulang, Duwang manok. Roger Gadan na ini. Agad na. O, Siguro ito so inabutan na susultada. no, O baka ikaperesultada na. So, ang saro dyan na walat so daog. Roger, Oo. duwang manok na Gadan. Oo. Dahil nagad makakanigar sa may nakalaag pang tari. Ah. Atin na manlain-lain na dominasyon ng kwarta na bet money na minasuma total 1,680 pesos. Aha. Ani Patura, nagpreparar na kan kaipuan na dokumento para sa pag-file ng criminal complaint laban sa mga arestadong suspetsado dahil sa mga oras na ini sa sa ngunyan may an na pagkukuha o kaya pagdadakop ka na otoridad sa mga siring kining bagay, lalo na kung illegal na patupada. Ano, saan nga ni Tabi Lawins nangyari na lugar sa Bangkiruhan? Sa urban Bangkiruhan? resettlement site o sa Bangkiruhan Tabi Bibian Ray. Oo. Ano ang... Ako gusto ko lang maghapot. Ano yan? Tanata nangyayari yan? Iyan nga ni ang problema. Naling mo nagmemo si Mayor na bawal ang tupada. Oo, Bawal ang bulang. Ikaw siyang advisory, di ba? Roger. Di ko alam kung lifted. Pero dahil man akong nabasa na lifted na ito. Oo. Di nagmemo siya na bawal. Natatanaga kay Igwa panintupada. Ano ba yaan niya dyan? Siguro, Bibi, baka kurokultura o baka nakasanayan na ang Ay, mga tao. sus, ka na pangyayari. Pero yan yan. sa faktor na Oo, pinagilid na, ne. Bibi. Ang saro pa dyan. Ano ang papel kan barangay kapitan dyan? Siyempre. Nata nangyayari iyan na may barangay official kita dyan. Dahil dyan pwede magsitaan barangay official. Iyan sana. Dapat magpaliwanag ang barangay official dyan. Iyo. Di ba? Yes, Dapat pero- magpaliwanag. Isang kapitan kang Bangkiruhan. Kapitan Crispin Butin. Kung may kontak ka Tabi Lowens, balua daw Tabi na kauro noon. Roger, sige. Alingada kung paano yan. Tagari, ako nahiwagan ako kan nailing takunang kapitan dyan, buda barang. Sorry Tabi ka pa. Sorry Tabi. Demi pinako ang lado mo. Kung ang barangay official ta dyan, mahigpit, di mangyari yan. Oo. Aram mo nangyari ka sa Lowens? Oo. Nakawaragas talaga yan. Kaya palan, so dapat ang mga pulis, palan, pag nagsakyada ka dyan, di ka una magali, tumarago gararay ka mo. Di nagsiriblagan na nga di. Roger. Sagin ka mo umuruli na tapos tumarago sa palibot. Oo. Aram mo nangyari, nagbaralik sa nagdrupada. Hindi kang ganda na ram. Nagbaralik. Aram mo nangyari. Oo. Nagkahanap kang chinilas. Mga sarawayon ka mo. Sarawayon. Para yun na pati yan urban for settlement site. Para yun na yan. At nagkawaragas na ba ya? At nag-arapon sa kasapon. Nagkawaragas. Nagbaralikan nga, sir. Nataga niya ako, nagbaralikan. Unin niya, sir, nagbaralikan. Ano nga niya ko? Pigiranap niya, sir, sa chinilas. Nakabitis pala na nagdurulag. Pigiranap sa mga chinilas daa. Pangyayari sa Maoraro, gusto sabihin, kadakol ka nagtupada ka chinilas. Waralat na sa chinilas. Dapat pala mag-rubber shoes. Ano? Mag-rubber shoes pala kung magibo Sa ka. masunod gayon, naka-rubber shoes ka, tampag dalagan, makaskas. Ikaduwa, kung bako, naka-spooting ka, Oo. naka-Nike o naka-Adidas ka. Yan. Mga sarawayon ka mo. Adidas kanso. Nagkata naman o. Ano ba yan? Nakawagas na talaga. Igod na kinakalaog sa eskwelahan. Igod na kinakalaog sa ibang harong. May nakalaog sa ibang harong. May nakalaog na sa ibang kusina. Bako manin na kusina. At nagkawaragas. Unin na. May pagharali ang kampulis. May nagbaralik. Masalin daw ito. Maturo pa na giraray. Na-imagine mo, Lowenzo, naglalakaw-lakaw, nagkakaralat-kalat. Oo. Malakaw baga dyan sa, sige ang kiriling-kiling. Sige, kirilig-kilig. Tapos sa Di, chinilas. inimbestigaran ka, nagarap, uy, matrupadang yung gari ka mo. Ngeda po, napigarap ng chinilas mi. Yan sana. Winda, mga sarawayon. Mga Ingon sarawayon. Pero seryoso, Tabi Lowenza, kung may access ka sa Legazpi headquarters kang pulis, unang ihapot, sa pagdakop sa tupada,
Dahil dyan pwedeng isabay ang barangay official. Maski wala asinda dumana, maski wala asinda dyan. Ano ang paninimbagan kan barangay official pag may tupada sa laog kang barangay? Tayo posibleng dahil dyan kimakatip sa kapitan. Correct. Di ba? Correct. Ang kada purok baga, may naka-assign na kagawad. The Purok President. Yes. Ang kada purok niyan, may purok president. Ikadua, ang gabos dyan na residentes, paminsan may number si kapitan. Oo. May number ang barangay kagawad. Ano iyan? Dahil lamang kinag-feedback. Imposible na din maramang kay kan barangay official. Ay, di ko nga aram na may tupada pala niyan. Gari imposible yan. Pag tipon-tipon pa sa nakan, may matex kay kagawad. Firmina. May matex kay kapitan. Ta, ngunyan baga, pigbabawal iyan na may COVID. Oo. Iyan ang dapat na aramon ta. Apot ang polis, buda ba ka makaormo si kapitan, ano nata iyan, tanangyari yan? Correct. Iyan ang sa tuyang hapot, alas 7:30 pagwaring ang hapot. Morning Roger. hirit pa sa na ini. Oo. Yo. Okay? Oh, Roger, so yan, BP. Pero yan sa mga subject for follow-up niya to sa may kinaraman sa nangyari kaswapon dyan sa Bangkiro. Oo, Roger. So, yan, BP, ano? Okay. And may saro pa kita, BP, pinagpapalo at pinaglalado-ladong istorya. May nasulong mga arong dyan pala sa rapo-rapo poblasyon. Nata, ay, yo. Oo. Na ang initial na informasyon na nareceive niya to, wala ki bumbero, nagturuwang-tuwang sa mga residente. Yun ang Wala man naging talagang bumbero kayo dyan. Roger. Wala man, gara igo dyan ki fireman, dahil man ki truck. Yes, nata. Oh, di ba? Oh. Kasabo, Roger. pagdidangog ko si Pading Mar, ka-interview niya sa taga Bureau of Fire Protection. Ang plano, gari maburog tagda ki mga firemen, buda, mga bomber, mga fire truck, kada munisipyo. Correct. Dapat lang, dapat lang. Dapat kayo dyan, so, ano po kaan? Si fire truck. Oo. Di ba? Okay. O, sige daw. Ang amphibian mobile. Palo pa daw yan. Okay. O, sige. Roger. So yan tabi, Pipen, mga dagdag na istorya. Mabalik na lang kita sa iba pa mga follow-up report. Ako po si Luis Burso Persena, kaitra si Henry Boy Mata sa Mobile Unit, DCG Peño. Salbata ng pangyayari, Madam Angel Kiambao, alias Don Sulueta. Adi, kumusta ang Mixclad at ang pizza? Okay man po. Masira mo talaga ang pizza mo? Baka mapasala kita. Iyo, abi ba ya ito? Beda pala, beda. Masira mo sa Mixclad at ang pizza? Ano nga, mapaulit ka? Sure ka nga na. Oh, Bossing Abi. Beda. Bossing Beda. Supili na lang ang Mixcloud mo. Taba ka may dakol pang tiladon dyan sa Angeles Pizza, Angeles Candy. Yun ang gusto na lang mo ng asikasod mo. Taba ka dakol ang tiladon. Maraot ito. Ayo. Gusto kan mga pulis magkadarakop ang mga paratupada, BP, palan. Pag nagtripwasan, hanapon kan mga pulis, anday chinela, atayo na nga ni Imigo. Arag ba sa ay matalion ka man talaga. Arag pa lang kayo ni. Siyo. Yung nagtripwasan, taraguan. Yan. Ilingon sa mga yaon sa law kang arong na mga, Noy, isulog ang mga chinelas. Ay, yung nga po. Anday chinelas, naglaog sa tupadahan. Oh, inda. O, digdingani po sa bunga oro alo ang turupada. Daipig dadakop, maski dakol ang pulis. Digdi, good morning. May tupada sa bunga. O, ano man na, pait dyan. Mga sarawayong kita, di. Pabati po sila Mama Evelyn Ricardo Antonio and happy 26th wedding anniversary from Mama Evelyn, Ma'am Evelyn ng Kabangan. Okay? Madali lang, Jim, madali lang, Jim. Taba kay may reaksyon dito tungkol sa tupada. Digdi sa may diki kampawa, duro Domingo ang tupada, tanod pa ang nag-isos ko. Valid ngayang informasyon na yan, apotong ko daw si Manayuli kaya. Apotong ko daw si Manayuli kaya. Ha? Tungkol dyan sa tupada na andyan sa pawa. Ha? Haloy na ngayang may tupada dyan. Sus ko. Haloy, nagmemo na si Mayor, dahil nagpundo. Ha? Nagmemo na ang alkaldeta, naling mo nang may issue kita kang COVID. Mga sarawayon kita. Good morning, Mr. Maceda. Pabati kay Mr. Crispin Sureda. January 7, happy 71st birthday. Hali kay Manay, Alon Adra ng Puro, Legazpi City. Madali lang, taba ka mapaliwanag dito tungkol sa tupada. Hello? Hello, good morning, sir. Yes, sir. Good morning.
ini, ibang issue. Ano po yan? Ang PNP tangon niya, aktibo sa pag-implementa kan curfew. Oh, Kuda sa mga dagang face mask. okay. Yung samuya, may nasampulan niya na mga maga. Ah? Ibang day, tinisitan, Tinikitan na, ano, dahil siya naka-face mask? dahil face mask, tapos curfew hour pa. Magdapat pala ng pinalidad yan eh. Ligas PPN pa yan na de. Natikita na daing face mask, daing nabuda kang pagkang curfew. Kaya gari warning yung sabi sir sa kabus na ligas ninyo. Ayan, Yung yan. PNP. Oo. Ito yung PNP. Tapos, di nagparabasang-basang sa mga talo. Iyo. Kasi Iyo. So, gusto mo, salamat sa pag-apod ah. May kuwan yan, actually ka sa ulo, dangog ko si Mayor, na magiging maigpit. Pero may aram ka lamang bigo kung pera sa penalidad na itinao sa daing face mask buda curfew. ang aram ko sir, sabi ka ito ka nag-dikit kang barkada tama na PNP. Giri 5,000 yan. 2.5, Ha? 2.5. 2,500 daing face 2.5 mask. sa ding face mask. Pag curfew hour, 2.5 pa. Di 5,000. Oo, tatawang ka lang di. Gari 2 oras ito, ay 2 aldaw. Oo. Pag di mo ito na comply, dahil mo na bayadan, tatawang ka subbi na mabutay mo. Pag Amog-amog. pinaliwala mo sa subbi na, Oo. waran pa. Amog-amog. Amog-amog. Mo. Kaya, dinidisiplina naman niyo sa mga, lalo sa mga tambay, Oo. na pag curfew hour na, kumpito, magpasaway na sa mga tanaw. Iyo. Tama Tama ka dyan. Tama ka dyan. Tama ka dyan. na. Oo. Hindi din makurview. Iyo. Matagal na kumpulito sa mga. Ako di ko talaga bigo masabutan kung may mga taong nakikisuhay na rin siya pwede habo mag-face mask. May mga taong habo magsunod na simple. Ang face mask, yan dyan, sang gatos na pedaso, 125. Uning sinusulog ko, baratoon man sa nini. Baratoon. Tapos, hindi sa barangay baga. Kita, puros konsiderasyon. Pag mga barangay, hindi, nagluwas ka, bada curfew, nagay ka pag face mask. Yan, saro pa yan. Magkulog ang face mask. Ano sila, hindi ka para luwas, sa curfew na nga ni. Yes. Tapos, magkikisuway pa sa mga otoridad. Oho. Siyempre, otoridad, galangan mo yan. Otoridad ng barangay. Ay nagkataon, lakang gaya. Tama. Okay, salamat. Yeah, salamat sa informasyon, Migo. At ay papalaptan sa kay Chief of Police, ha? Kabilog ng Legazpi na, sabigyan pag curfew hour na, tapos lalo sa mga magulang man, sa mga otoridad, hindi ko paparuluwa sa mga atin. Bawas lamang sa pasaway sa mga tanod. Iyo. Tod apudan ko si Chief of Police para mas lalutang mawaringan ng publiko, ha? Okay? Salamaton sa informasyon. Alright. Thank you. Yan ha. Nandada ko pala ng pulis. Na natikitan mga tugang sa no face mask. Buda tabi sa no violation pa sa yan. May violation pa po sa ano nga po kayan Ronald. Curfew ordinance kan Legazpi. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Yes, Marinaga, BP, Marinaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta na sa ikapitong aldaw ng unyan, kanubin na napagpo na, Disyembre 31, ban tuminalikod na taon, kung saan anikasyam na aldaw na sirinin pagnunubina sa mahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno, inisuitom na imahen tabi bibi ni Jesus Christ agid sa Black Nazarene sa Quiapo kung saan anal daw kan kapistahan kini sa maabot na Sabado. Kung sa Quiapo taon-taon na kulang okasyon ini alaga dahilan sa pandemya kung kaya para dahi maputulan debosyon kan mga tao an mga dibotos kay ni nagsadiri na magpagibunin replika o magid ang langkaw sukol, kolor kung saan gibo ini sa santol. Rekonosido ini duman sa Quiapo Church kung saan digdi ini makukuha sa Pulangi sa simbahan kan St. Peter and Paul pinagamanihar ni Father John Barquez and Cora Paroko kan nasabing parokya. Sa ikasyam na aldaw ni na nobina ililibot o motorcade ini pagkatapos kan na banal na misa digdi sa Pulangi, alas 6 nin pagkaaga, pagkatapos kan misa, diretso na initabi BP,
maaragi ini sa kabos naman mga munisipios asin syudades digdi sa Albay Oo. tigapod na mayon 360 prosesyon Oho. an katuyuhan maiwaras an debosyon inganyaron ang mga tao na magparangaji sa mahal na Diyos orog pang nasa tahaw kita nin maski ano-ano na sanang kadipisilan asin pandemya. Sigon kay Father John Barquez Golpi, ang mga nagmanifestar na gusto mag-iba sa motorcade, Oy, very good alagad yan. nagahagad siya nin dispensa sa pagsabing limit sa naman, ang dapat na mag-iba kung gustong mahiling ang pag-agi kan mahal na poon, maghalat sana sa mga lugar na agihan kay ni Oo. magparangaji, magkanta alay kay Tom na Nazareno Oo. o magpagkot nin na kandila kung bako man magpasyar na sana sa mga simbahan sa mga simbahan digdi sa mga barangay sa Pulangi aros igwamanin mga nobina na isa sa gibo mantang rason ko nata ta limit sa naman an gustong paibahon sa mga deboto na mga may lunadan na baka mabalga ang mga pinagmamando kan Bicol IATF maringani ta tinugutan ang kahagadan na inikan di mga deboto sa sinkan simbahan na ilibot ini sa kabilugan kan probinsya nin Albay. Ililibot ini tabi BP dyan sa Bulkan Mayon. Oo, oo. First time ini na ililibot maghapon animahin kan na mahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Mantang pagkatapos, matatapos ini balik sa simbahan mga alas 4 na nin pagkahapon and susundan ini nin banal na misa. Pagkatapos kan banal na misa tabi BP, i-recorrida na naman ini, digdi na sa palibot kan Pulangi. Ayun. Okay. Naroon nga ni tabi Jimmy sa fiesta, garo 9, di ba? Sa Sabado nga ni, Nay. Sabado, Pitsa 9. So di ko lang masyado nakuha sa kuan mo, may nagapot sa kong bigla. I-recorrida ini Pitsa 9 man? Pitsa 9. Pitsa 9. Okay. Sabay sa fiesta kang Itom na Nazareno. Itom na Nazareno. Ang good news tabi bipita kan inot nagpapasyar digdi so replica Iyo kan baga mahal na Nuestro Padre hali pa sa Pigo Quiapo. cover tang ka ito, di ba? Pigo cover tang ka ito ako naka-printer ka ini magpuon Yes. sa poon mga 4 na taon na ini Oo. ibibalik ini duman. Yes, yes. Kunya kuha na kita pagibo na gibo sa Santol reconocido ini registrado ini duman sa Quiapo Church benditado na ini yao na permanente na iyo na ang good news tabi bibita benditado yao na ini digdi permanente na ini sa Pulangi Iyon. o yan tingog pangapodan ni Father John Barquez an Cora Paroko kan Pulangi Pares. Ang kuya ko tabi, pakiurong ko sa mga devotos na interesadong maray na magsabay sa motorcade. Tabi ba makakuang kita na magsakripisyo kita kidikit kung dahil kita tutugutan na magsabay. Siguro yun ang pinakadakulatang may papahiling na devotion. Kaya na maski mautang magsabay pero dahil nga sa mga reglamento kan gobyerno para masa kaligtasan sa lalo sa salud kan kagamsan ito yung suntang dahil na makasabay dito sa simbahan so sa auto ko yung mga 20 the most na Di halimbawa talagang kanyaw ng puso na kwan. Anong dapat ibuo na? Maghalap na sa halimbawa sa mga sentro sa gilid ng poso. Ano dapat ibuo na magdirik kinandila? Kung makakwasin ka din kung dahil mo basta for the minutes pag-agin na yaman yawon sila magpayan sa maluway-luway sa mga sentro maluway-luway ka yan ang okay. Salamat doon. Okay, tabi BP, bawal itong mga panyo na ibabarabad mo. Kukuhan mo dumaan, inunos sa lawas ni mahal na poon. Bawal na itong yan. Dahil sa COVID. Pandemya. Masabutan man dahil ni kan mga devotos, mga kuhan. Ang importante, pag nag-agi,
parte kan sa imong pagsaludar, magpangaji ka. Yes, Oo. yes. Magkanta Oho. ka, magkanta ka kan relihiyosong mga kakanta, o Oo. magpagkot ka kandila, sinyal, maintindihan na yan kan mahal na Diyos. Okay. Oho. Okay, yan tabi Bibi, Sabado sigurado yan dyan, mangaragi yan dyan sa Daraga, Legazpi, diretso yan sa Premier Distrito, balik digdi sa 3rd District. Oho. Jimmy Okay. Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Duman daw kita mga tukang sa newsroom kan DCGB. Kaya pa po dyan si News Manager Mar de la Cruz. Padigmar, good morning. Yes, good morning BP. Good morning sa mga taga-Bagantabay. Headlines ko niyan, bagong variant kan COVID-19. Pipatutukan ni sarong eksperto dahil lang sa sobra 70% na rate kan ulagit kini. Grabe ano? Makaskas Roger. talaga ha? Ang padagos pa na investigasyon kan DOH, may kinaraman duman sa na-report kan Hong Kong na sarong biyaherong Pilipino, tali sa Pilipinas, Oo. ang pag-abot sa Hong Kong nagpositibo sa bagong variant kan vaccine. Iyon. Pero Ang din, sabi, hanggang hali ngunyan dito din sa natin. Cagayan. Di kita nagko-confirm na igwa ano ka ito ano. Eh pa, Pero Pilipino itong pa nagpa-Hong Kong. sa Hong Kong, nagpositibo sa Iyo. new Taga-saan variant. ito pa din? Namin yung taga-saan ito. Ang bigsa di hali sa Cagayan, Haling Cagayan. Roger. Oo. So kung sabihin, paano daw ito ano? Di, baka Ang sabi baka ng requirement sa DOH, aeroplano. Pag hali digdi sa Pilipinas, negative sa Swab? sa swab O test. tapig yung swab baga iyan sa Roger. flight. Pag abot duman sa yan, sa Hong Kong. Hong Kong, Positive. nag-positive matapos na ibagi So new, sa new variant pati. itong genome test Oo. na new variant. Pangyari sa mga baka, ano, nakalusot. Paano daw ito? Yan Oh. ang misteryo. Yan ang misteryo. Negative digdi kan test. Kaya pinasakay. Takon ito Roger. positive digdi. Dito papasakay yun bako? Pag abot duman, pinararom sa profiling, sa mga eksaminasyon, Oo. hanggang sa Positive. nag-discover positive. Pangyayari. Okay? Okay, pero padagos ang panindugan kang DOH, asin kan National Task Force na TAIPA, Oo. nin record dito sa laog ng Pilipinas, nin new variant. Siyempre, maninindogan ka, tanabuklo ka. Yan, tas na sinasabi po ba ang kaso ng COVID-19 sa nasyon, lauman na sigon sa NTF against COVID-19. Pantang anong na nasyon, kaiba na sa travel restriction ng Pilipinas versus bagong variant kan COVID-19. Sa ibang bareta, ikaduwang autopsy sa bangkay ni Christine Dacera, gagibong ng NBI. Oo. Mantang dahil sa pagkagada ni Dacera, nabuhay naman ang kagada na ibalik ang death penalty. Mantinidong kontradikti ang Commission on Human Rights. Oo. Tulong tao ang PNP, nagpositibo sa illegal drugs. Mantang sutulo na suspitsado, Oo. pinalibre kang piskalya. Okay, nata. Dahil magkaning kong ebidensya. Ha? Dahil makusog na ebidensya kontra sa tulo Oo. na guminadan dumang kay Christine Dacera. Ayun. Kaya may rekomendasyon na adalang kimaray. Oo. Tapos pagkakaigwa ng preliminary hearing sa mga masuldal. Yun. Actually, di matitesting pa ang abilidad kan PNP sa Pero investigasyon? makasog ang panindugan ni amigo mo, ni Manyanita. Oo. Ano sabi ni Manyanita? Nagtutubod nga akong linubigan talaga. Oo. Asa pagtubod niya? Di pa nga ni sa mga expert? Ang pagtubod kaya, di man na ako sa husgado? Kaya ang nangyari ngunyan, dahil di nagniniwala sa pamilya, duman sa medical legal, ang kinagadan, aneurysm. Oo, Pero oo. natural sa naman kayang pagkagadan. Oo. Dahil mga Paul, dahil nagsulubod ang pamilya, kaya inagad sa NBI na magkaigwa ng ikaduwang autopsy. Iyon. Aha. Okay, so far, may sarong pa rin copper mask. Bako daw registrado sa FDA sigon sa DOH. Aha. Pero dahil nga nangahulugan na dahil ng benepisyo. Ayun. Sabi mas maray dahil ito may filter ini. Kaya lang, ang problema kayo nito, bako registrado sa FDA. Malibo.
bako rehistrado, pero may benepisyo. Ano, iparehistro mo pa. Di magamit ang kanang tao maski bako rehistrado. Ayan, sana. Dapat liot. WHO, kumpiyansa sa Pilipinas na makakapagpabakuna na ini, ngunya na taon. Aha, okay. So far, VP, ang mga headlines ko niya na pagkaga, mantapada gusto na pagpulos kan simpatiya, simpakidumamay sa pagkagadan. Kaya rak man ito? Chairman Danilo Lim. Yes. Oh. Ang Ano ito pa di? COVID-related ito? Hello? COVID-related sa pagkagadan ni Lim? Tay papig, papayagan. Tanang, bako, may news kita na. Pero December 29, nag-positive. Yes, kaya yes. na-confine. Di ba? 29 nag-positive siya eh. Tapig news na nga nito. Sa report na cardiac arrest ng kinagadan. Oh, nya pero kung nag-positive siya kan 29, ang pitsang ko niyan. Kunyang pa, tay pa. Oh, pero ang aldaw pa sana, di ba? Oo. Ano, nakaborol ini? Ano na? Nakaborol? Di akong bareta kung Ay. tinara. Pero automatic yan kung COVID Oo. patient ka, cremated ka. Yes, yes. Oh. Okay. So yan po kami, VP, from Newspace, Martel Adayng Iba. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin, Mar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang, sa newsroom pala, kandi si GB. Ining nangyari po sa Dasera, kay Miss Dasera, sa flight attendant. Kunin niya. Dapat, dyan mo matitising ang abilidad kan sa tuyang investigation ng mga pulis. Kung ano yan. Lugaron yan para yan matapos tulos sa mas talong madaling panahon. Okay, mientras tanto, Ange Galero nasa linya. 16 before 6 in the morning. Ange, good morning, Ange. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, kay puhan na maihanda ang mga livestock farmers sa syudad ng Legazpi kontra sa anuman na epektong ididarakan mga helang sa hayop siring na sana kan African swine fever, kalamidad at sin iba pa. Ini ang rason ko na tangunya na aldaw, alauna sa kudalasing kunin pagkahapon, papanginutan kan Legazpi City Veterinary Office an orientation seminar para sa PCIC enrollment of livestock for barangay officials, asin man ang pag-introdusir kan babuyang walang amoy technology. Sa entrevista kan DCGB News kay City Vet Dr. Manny Estepona, sa iyang ipinaliwanag na ang aktibidad na ini, may katuyuhan na mainganyar ang mga nag-aataman kaini, lalo na ang mga sa urig na magparehistro sa Philippine Crop Insurance Corporation tangani na mapreventaran ang danyos sa mga ini in kaso man na magkaigwanin remalaso. Sinabi ni Estepona na magiging presente sa nasambitan ng aktibidad si Alcalde Noel Rosal, Konsehal Diego Obido bilang siyaman ang Pamayokan Committee on Food and Agriculture, asin man ang mga representante kan Department of Agriculture, PCIC, para maipasabot sa mga barangay officials sa syudad ang sistema kaini. Prioridad ang mga opisyalis de barangay na mag-atendir sa aktibidad dahilan sa limitado sa nananggad ang pwedeng magharampangan mantang ang mga partisipantes na mababa naman kan lecture sa mga residentes ninda na livestock farmers. Sinabi ni Estepona na nagkapirang beses na nakadangog sinda o nakaresibir man sinda nin agrangay gikan sa mga livestock farmers sa syudad na nadidipisilan ko niya na igwanin panahon kan pandemya sa niyaon pamanan ni ESF kay inian sa rumpaagi tangan daw matabangan ang pagbuhay-buhay kan siring na mga persona. Saan yan, Angie, na pagtiripon? Sa ano yan, VP Gigibuhon, Legazpi City Convention Center. Anong ngunyan daw? Apo. Bala ka na kaya. Yes. Yo, okay. Yan ang walang first time amoy. VP ining mangyayari dito sa syudad kan Legazpi kaya nagagad si Estepona na aprobitsaran man kan mga paraong matadigdin. Maray man yan. Yes, Dapat reklamo sa mga Oregon. So, anong harap dyan sa pwede mapang-finalize? Ang babuyang walang amoy. Yes. The best yan, pag walang amoy. Kaya-aya. Kaya-aya talaga siya. Yes. Pag walang amoy talaga, kaya-aya. Anong klaseng amoy? Yung mga baboy at mga pig. Baboy at mga pig na walang amoy. That is good. Baboy at mga pig. At saka urig. Sama-sama silang lahat. Okay, sige. NVP, tabayan sa sanaan mga detalye sa kinaraman sa bagay na ini. Galero, DCGB. Congratulations, tabi kay Dr. Manny. Sa implementasyon mga tugang kan programang yan.
Babuyang walang amoy. O, basta po, yan ang i-maintain ta lang. Hindi kitang reklamo kaya. Okay? Di ba? Alright, sandali lang po. Oras natin, 12 before 6 in the morning. Dili po mga tugang sa tuya tabi na program sa DC. Madali lang, tamay apod. Hello, good morning, kapatid. Hello. Yes. Sir, good morning, David. Morning. Gusto ko na kayo, sir, na nagkarelibong kita. Atayo nga ni. Alam mo, sir, sabi ba ni Dr. Fortun, forensic expert. Yeah. Forensic. Ano? Patologist, mag-ako, sir. Ay, ala ko na pare. Pare, Noel, luwas. Nasa kwarto ka? Nasa luwas. Pagkagaga, nasa kwarto ka. Signal mo. Nag-jogging ako. Mari, ang paliwanag mo. Okay na. Ano ang sabi mo? Putol-putol kaya ka sa bago? Sabi ba ni Dr. Fortun, ang nagsabi niya, pathologist. Yes. Dapat ito, ang nag-examine saya, pathologist, sir, may toxic saya, basta iko siyang term na po yan. Oo. Ito yan. Tayo maharaman kung anong kausak ang kinagadan ka ito. Correct. Yun, tayo si Fortun baga, forensic expert ini. Correct. Ito ko tabi ni Fortun, iyong ginibo. Kundi, kanya-kanyang tali baga, amigo. Correct. Toxicologist ata sa pagka-term niya. Oo. Toxic. Ilingon mo ngunyan kadakulakan ma-investigar. NBI, police, ano pa basta may dakol ka. Iyang kanya-kanya iyang key, resulta kan investigation. Ari naman ang pwede. Kaya nga, ako nagkaparasok naman yung bila kang kakatarabi. Ata naman nga. Kabada, kairak man ka itong lawas ka itong babae na ulit-ulit na sa nang pig-autopsy. Dito ulos na ko kung ano tutumbokon. Correct. Bata, perception magaw, pag nailing ka sa TV kung anong nangyayari, madali kong kita mag-conclude, di ba? Correct. Tapos sarong network, nagpailing na buyungon tumubay, nakadukan. O paano ito? Saro pa ito, di ba? Kadakol kan mga anggulo nagkakairiling, kaya libong na talaga kung ano. Sana, ang pinakapunto digdi pare, maaraman talaga kung ano ang pinakakausak, kung nata ito nagadan. Correct. Buda, kung siya may foul play o dae, iyo masan ang ayoson. Correct. Bago po natin conclusive. Iyo baga. O ito pa, sir, saro pa. Oo. O ito pa, sunod sa DOH ba ang supers na sa Pinay na nasa Hong Kong niya na kuyan, So positive naka-quarantine. naman sa new variant. No variant. Ito, pag luwas din sa Pilipinas, may proseso sa Hong Kong, after 14 days sa iya nagluwas. No. Bako man so, during the time na nagka-travel siya, Oho. yung bagang paliwanag kang DOH kaso hapon, tapos kung nagko-contact tracing na sila. Iyo, mapaliwanag ka man talaga pag-araw ka ng sitwasyon, tamasupgan ka. Mapaliwanag ka talaga. Oo, di ba? Negative ka din, pag-abot naman, although ang nasa isip ko, siguro nga ako nag-mutate, duman, nasa 14 days bago nagluwas eh. Talingon mo pare, ang flight from Manila to Hong Kong, mga 2 to 3 hours? 3 hours, 3 to 4 hours, something. 3 to 4, araw kaya. Tama. Diba? Baka duman na-develop. Pero, usually, digyan nagpuon. Tayaon sa lawas niya, unless na duman nag-mutate, duman niya nakuha sa aeroplano. Yung nga, Kung sa aeroplano niya nakuha, kung sa plane niya nakuha, siyempre, di hali man na Pilipinas ito ka, boss. Correct. Ang kalibang siya na sir duman, tapos PCR ka dito, negative ka. Yan, di ba? Hindi pa daw, paano ito nangyari? Okay, regardless kung ano iyan, kitang mga Pilipino, mga Bicolano, pirmi kitang preparado, mag-ingat. Correct. Protocol. Kung anong gustong mga protocol, sunod doon, ngani na kita nagbabarasulan. Yan, ang Imagine hanggang 70% ang abilidad niya para sa pag-ulakit. Correct. 9 to 10 ka pare, sa sarong, parang itong, sa sarong, sa igwa ka ito, garo 7 to 9 o 9 to something araw ka, so pwedeng maulakitan. 7 folds gani, 1 diba? times 7. Oh, see? Makatakot baga. Di ba?
Kaya dapat kita, yun, bago kita magluwa sa arong, isipon mo, protocol. Yeah. Kaning kita, Dapat sip lang. ka, boss. Dapat lang. Basta sige sa Ligaspi, nagsarong-sarong na sa kita, trading na kita, sana dahil na. Iyo baga. Makairap mo kita digdi naman. Yes. Ba't ako nga, nagkusog-kusog na ang boat ko. Dati makunoy ang boat ko para lakaw-lakaw. Ngayon, taga-kusog-kusog na ako. Garong nga ako, wala naman. Yung kasi di mo na magagrabas, nakabot ka ng Ibs Barrio. Di man dapat ako nagbaba masyado. Nag-ikot man sana. Gani, si Ching baga. Iyo, sightseeing. Sige na, salamat. Bye-bye. Sarawayo na. Alright. Okay, standby muna, Renz, ha? Deka Renz magiro dyan, Renz, ha? Deka magiro dyan, Renz. Tama ba yan tan sarotan na segment sa programa? Ay, mali ito. Alright, ito nga pala ito. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Aram daw nindo kung si Isay ang may pinakadakulang dila sa buong mundo. Anong kamugtakan daw kung may dakulaong kang dila, ano? Saro po na 24 anyos kan California, USA, ang pinagmidbid mga tugang kang Guinness Book of World Record na si Nick Stuberl ang konsideradong may pinakadakulang dila sa mundo. Dahil ang dila kay ni igwanin sukol na 10.1 centimeter o centimeters o kaya 3.97 inches. Tulong pulgada in 3.97 inches. Ha? Kang taon 2015 tinawanin pagmidbid si Stuberl dahil sa iyang halaba na dila. Sigun kay Stuberl, pagkaaga halaba an oras kan siya nagtututbrush alagad na hahaloy ini bako dahil sa ngipon na sa iyang piglilinigan kundi an sa iyang dila. Sigun kay Stuberl, pinagagamit niya man an sa iyang dila kaya siya pinagagamit niya man an sa iyang dila sa pagpintur, sa pagpainting. Salbatan ng dila yan. Na, may iba pa pala nagamit. Pati pala sa pagpintura o pagdrawing. Kaya iba pa yan. Napapakinabangan pala ang dila. Nag-ibon mo mga tugang na brush. Paningit sa Morning Hirit. Pag-una ko sa dila, pigagamit na sa pagnamit. May iba pa pala nagamit ang dila. Ngunyan ko lang naaraman. Ma-painting ka, dila ang gagamitin mo. Kaya naliw ka sa pag-toothbrush. Paningit sa Morning Hirit. Pero kung dakulaon ang dila mo, amog-amog ka ang permi. Adi, permi ka ang panuan ngimot mo. Salbatan ang pangyayari sa maaba ka. Pero anday gyud na adalan mga tugang kang Guinness Book of World Records. An maghanap Ronald kidila na pinakamatarom. Ade, de pa kinakakaaram ko isan may pinakamatarom na dila. Sabi pa kan mga gurang, noy, de ka magparataram noy, tandila mo matarumon. Paningit sa Morning Hirit. Alright. Renz Lo na po nasa linya. Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad ABB din na maray na agas ng mga parantabay sa mantugan niya itong mga bareta sa Roman na babae na biktima ng scam sa online selling chat. Igdi sa Daraga Albay, kaso hapon nag-report igdi sa Daraga PNP na biktima na bidbidan na si Clary B. Mondragon E. Serona, 25 anyos, orang agaw, masaresidente kan 4 Barangay Kapo, Daraga Albay, na kung saan siguro igdi sa police report ka nakaaging Disyembre 22, nag-order inin ham na kantidad 100,000 pesos sa sarong online shop na may pangaran na Kids Metics online shop sa Facebook.
asin ka na contact na kay ni anak may saliri, ipa-down payment ining maabot sa 30,000 pesos, aning makuha ang produkto. Kaya ini man tulos na ginibo kan biktima, nagpadara tulos man din 30,000 pesos sa paagi din sa mobile banking system. Asin pagkatapos kainid daina na contact ang naunambitan ng persona na nakabase dyan sa Valenzuela na nagngaran na si Riza May Borromeo. Kaya digdi na nga ni nagkaigwan ni na lockdown ang biktima na mag-report sa mga otoridad kailan ta na loko sa sarong scam through Facebook, sarong online shop na nagpapabakal ko ta na ninham or hamonado ngunyan na holiday season. Sa ngunyan, ang nanambitan ng bagay pinag-forward naman sa Regional Anti-Cybercrime Unit, Regional Office number 5 para sa magkakanigong disposisyon. Yan, tabi BP, ang mga nagnamarata ni Salwa, Transluna, DC, Gibinyas. Dating kagawad Chito Baldo. Henry M. Good morning, tabi amigo. Iyan na, text mo sa kuya. Nasa isip ko na kasubago. Habo kong itaram. Good morning, tabi dating kagawad Chito Baldo. Abo kong itarami yan na parehong nasa isip tang doa. Lalaki. Aram ko VP, ang chismosa, ang pinakamatarom andila, nakakagadan, ngani, at ayo na ngani, ha? Di ba? O tama ka dyan, Noel. Chismosa, mga tugang saro sa may pinakamatarom na dila, iyan ang dapat aramon kan, world records, ha? Kung paano iyan mga tugang makukuha, ha? Good morning, BP Hen, lalo na kung... O nasa endo, mga sarawayon ka mo. Concern ko lang po, pwede bang kapangapudan sa barangay na nakakasakop digdi sa Victory? So mga tanong bagakan blind spot, paano VP, uni bagang natumbok na tinampo, hali ko ka sa Ticton Village. Kung hali ka digdi sa police station sa Embarcadero, mapawala ka, maluwas kang Rizal Street. Matalubuon ang mga pananom pero makatakot mataraka ki behikulo. Suhali man sa NFA baga magayon ko ta matalubo ang masitas pero prone sa iyo. Tama ka, iyo man ang iparipa nanliparo ko ini ka nag-agi ako diyan ha. Ang pagwala tuo mo malaog ka, nauulang kang tinanom. Saan pwedeng magreparo ka rin? Sa engineering gayud, ano? Tama ka po sa observation mo. Ha? Tama ka dyan sa observation mo. Ha? Iyo tabi, sige po, tayo pariparo tayo yan, ha? Bako daw piki ang test up. Bako man po piki. May kwan lang, pero may something lang na diferensya. Diba? Sisinas niya, pathologist. Hindulaan niya databi na rinay sus ko. Mismo sukataning kang kusina ko at may kapitbahay ako, uni baga, wala mang reklamo. Bro, effective talaga ang babuyan na walang amoy. Nag-urig ako kaan. Yes. Thank you, tabi. Pade, Brad na, ano yan, Charlie. Good morning, tabi. Ako nakakuha na ako kaayan. Sakay, uy na farm ni Mayor Agua Santo Domingo. Dumayang ka po dyan, kadakol kang urig, mga tugang wara tabi ki parong. Ha? Yan sa farm ni Mayor Aguas. Yan ang saro sa pwedeng i-model dyan. Babuyang walang amoy. Si Pading Mar, nag-akuan man ini. Nag-aarog man. Yan mga pwedeng i-model mo pag-abot sa arogan. Non-wearing of face mask in Legazpi. First offense, 2,500. Second offense, 3,500. Third offense, 5,000. Yan. Salamat po Yan pala na, mga tugang an mga penalidad, ano? Tungkol dyan, 5,000 ang third. Magabat yan, Imagine madali mo first offense lang, Morning, tabi. Sandali lang, Nalda, mga commercial kami, dakulon ini. Sa tamaw yan, dakulon, wara face mask, maskira lakaw-lakaw, jackpot, tigdi ang pulis kung mangdakop sinda. Yan, tamaw yan. Happy birthday po kay Raven Gabriel Olaguer from Mama and Papa. God bless. Okay? Good morning, tabi boss. Daiman mapundang tupada at may mga protector na pulis. Ay, sus ko. Iba man ang akusasyon ka ini. Sige po, tayo pa-verify tayo yan, ha? Please greet happy birthday po to Bing Agimba Meralpes, January 7. Okay. Dahil lang na, ihabol mo lang sa commercial ko, ha? Madali lang ta. Nakulo ni, mabayaan tayo ni.
Happy pakibati po kay Crispin Sureda, January 7, 71st birthday. Bumabati po si Manay Alon Adra ng Puro Legazpi, ha. Alo na siguro ini, Adra ng Puro Legazpi, ha. Happy birthday po kay Riven Gabriel Ulage. Okay na to, tapos na to. Amigo, kumusta ro so nagkadarakop sa Tupada kaswapon? To baga nagka-pereriso, nagkakarasuan. Basta morning! Nakarasuan databi, ha. Sa bangkiron, mala baga so kapitan budak kagawad. Talaga? Sige po, ipahanap ko, Tama po, Sir Henry, digdi nga po di sa mauyod, sa totoo lang, Sir. Halos mga aki pa daing naga-face mask. Minsan gurang lakaw-lakaw sa luwas daing face mask. Ata na. Good morning, Tabi. Digdi nga ni sa mon permi ayo tupada aki nga ni Kap matinupadahon. Sain po iyan na barangay. Apoton mo si Boy kung ano ang ngaran ni... okay. Sige, apoton. Tatapotong ko si Boy. Anong correction ka ito? Di ko na ko aso text mo, Okay? Sige, sandali lang. Tabi, morning sa ipa-shout ko watching here from Kumargal, Castilla, Mirna Legzon. Cesar Miranda, good morning. Tabi, Madam Grace Bunaobra, happy morning. Ainel Bendal, sagabos po ng mga taga-Tinupan, Rapu-Rapu, Albay, kay Elena Bendal, Buda Albert Bendal, Permina DCGB. Salamat po. Nels Sarmiento, morning from Caloocan City. Alon Zamonte Tumagan, good morning. Aluna, yan. Elisa Fajardo, God bless po. Ding Base, happy birthday po kay Emma Balisbis. Ngayon. Tapos Lina Balisbis, thank you. Vic Riamico, watching from Kuwait. Tan Navarro, good morning sa Gabos daw na Bicolandia. Pabati po sa pamilya ko dyan sa Bicol. Wardi family as in Navarro family sa Kagiba, Kamalig, Albay. Rowan Hapin from Kumadkad, Sorsogon. Good morning, Tabi, kay dating Vice Mayor as in dating Board Member Herbert Borja. Kanpulangi, Albay. Good morning, Tabi, Busing. Herbert Borja. Sally Kuya, watching from Manila. Regards po sa ama ko dyan na atab or alaw nagdadangog sa imo mga taga-Buyuan. Kumusta po kamo dyan? Ingat kamo, permi. Salamat. Sabi ni Sally Kuya. Malo Wilkins, good morning Philippines. Christina Balayo, babati po sa inako na si Arnel o Araceli Balayo. Boda po sa tita ko na si Sinaida. Siya sayeng permi siyang sayenga. Permi siya nakaantabay sa imo sa mga tagahanga mo sinda. Good morning po. Salamaton, Tabi, Christina Balayo. Edmond Bularde, pakigreet po ang Belardo Clan ng Sentro Bakakay. Jose Banua, paano man madakop kan pulis ang Tupada, mismong anibang pulis dyan, para bulang yaon sa isus ko pangyari sa maoraro. Ako, Bicol, good morning po Sir Henry, pabati sa Okbena family dyan sa Sitio Mabalod, Ginubatan, Albay, from Brunei, Darussalam. Raymond Montero, Henry, asin sa Bilog na Bicolandia, lalo na po sa Gabos na taga-barangay, Kabakungan, Maanito, Albay. Chapuring Armelia, good morning. Anita Armstrong from Melbourne, Australia. Maria Sibaho, Grace Bunaobra, magandang morning. Emelina Ludana from Bagpurokpor, Bagong Bayan, Dalaga, Albay. April Balenzo Vergara, good morning po. Bueno, ang mga bareta, mga tugang susunod na sa Morning Hirit. Makalipas lang po kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo, ta kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Bumagsak man mula sa tuktok, hinubugad ng mga pagsubok. Handang-handa na muling lumaban sa bayan to, walang iwanan. Ngayong nagbago ang mundo, iba na rin ang laban mo. Nasa'yo ang bagong tapang, tara na't isigaw. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako,
Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:13. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Enero, o kaya bulan na Enero, fit sa 7. Aldaw, ngunyan na Huwebes. Headline sa mga darakulang bareta, mga tugang sa lado lokal. Dosing barangay sa Legazpi City, ang COVID-free, pon kayto sagkod ngunyan. Libre na ang gabos na maglaog sa saod as in grocery schedule, binawi na kan lokal na gobyerno. National ID System registration magapadagos sa Enero 18. Bureau of Fire Protection may pangaturugan na ang gabos na mga hipatora o kaya ang gabos na syudad as in munisipyo sa Bicol magkaigwanin mga fire trucks. Sobra po sa Sangribo ang nakadugang na kaso ng COVID-19 ngunyan sa nasyon. Tulong suspitsado sa panggagadan kan flight attendant pinalibre kan korte. Sa ibang nasyon, outgoing US President Trump dahil pwedeng ulangon sa pagtukaw si Elihidong Presidente Joe Biden. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. 12 na mga barangay sa Legazpi City ang konsideradong COVID-free sa ngunyan. Inang pahayag ni Alcalde Noel Rosal sa pagkasabi na base sa indang datos hali sa Local Interagency Task Force ang mga ini iyon Barangay 4 Sagpon, Barangay 14 Ilawod, Barangay 33 Piñaranda, Barangay 46 San Joaquin, Barangay 48 Bagong Abre, Barangay Estanza, Bunga, Barangay Lamba, Mariawa, Bariis, Buenavista, Kagbakong. Sa ibong nalado ng apudan man giraray si Rosal sa publiko na imantinir ang pagsunod sa minimum health protocols tanganing di manugangan ang kaso. Buwelo na ang mga residentes kan Legazpi City pati na ang hali sa ibang lugar kung sinda may planong maglaog sa saudan asin grocery store sa Legazpi. Ini matapos na halion na ni Alcalde Noel Rosal ang gikan o sa paagi kan Local Interagency Task Force ang schedule kan mga residentes kan barangay kuno arin sinda pwedeng maglaog sa saudan o sa grocery stores para magbakal kan sa indang mga pangangaipo. Sa ibong nalado hinagan mang giraray ni Rosal sa publiko na dai makalingaw sa pagsunod sa minimum health standards siring sa paggamit kan face mask o face shield, pagugasin kamot, body temperature, as in social distancing. Magkakaigwa po nin mga Bureau of Fire Protection Stations ang mga syudad as in munisipyo digdi sa Rehiyon Bicol matapos personal na makipaghoron si Regional Director Rene Capos sa mga local chief executives na mag-donate nin lote na nasa laog kan sa indang lugar tanganing patugdukan ka nasabing opisina. Naging positibo na naman ang simbag kaini. Sa ngunya nagapadagos pa ang bidding as in ang construction tanganing magkaigwa din mga substations ang Bureau of Fire Protection sa Manila na lugar sa Bicol tanganing makapagresponde in kaso kung may kasulo. Naging magayon ang resulta kay itong sakuyang very personalized na pakikipag-ulay sa mga mayor kasi immediately nagkagatulo sila response na nag-donate ang itong mga identified na warapang fire station na ngunya sila ng tinawa na fire station ng iba ongoing ang bidding process, ang iba naman ongoing na ang construction. So mga 3 to 4 months ma-realize na ito sa tuyang programa na magkagawa na talaga si permanenting sabi nga ni Haro ang BFP sa every municipality.
Antingog ni Bureau of Fire Protection Regional Director Rene Capos. Mientras tanto, pagpaparehistro sa Philippine ID System sa Bicol, magapadagos na sa maabot na Enero 18, 2021. Detalye kang report kay Ange Galero. Sa Enero 18, 2021, mapuo na sa kiraray ang mga personahes kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol para may padagos na ni kadawang step kan pagparehistro kan Philippine ID System. Sinabi ni PSA Regional Director Cynthia Perdiz na ang gigibuhon na niya na kan mga nakapag-pre-register na iyo ang pagkuha na kan biometrics, iris scan at iba pa mantang posibleng sa Abril na maipadagos ani katulong step kini kung saan iyo man ang pagkuha nin bank account sa Land Bank. Ipinaliwanag ni Perdiz na sa ikadawang step na ini kan rehistrasyon gabos ng mga harong maagihan na isasabay na sa lista asindain ng pipilion na estado kan buhay basta ika 15 o 5 anyos pataas na. Iba ini sa enot na ginibo nindang pre-registration kung saan nagkapirang sektor sa naan ininot partikular na ang mga nasa listahan kad DSWD. Katakot kay ni sinabi ni PSA Bicol Regional Director Perdiz na hihingawaw ninda na makasabay ng GAD sa pagparehistrong ini para sa National ID System ang gabos ng mga kwalipikadong Bicolano alagad na ininda pipiriton ang mga habo na magkuhakan PhilSys. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Mientras tanto, Municipal Kagawad Randy Gata, kan Sangguniang Bayan sa Ginubatan, nagpasalamat sa DPWH sa DCGB sa marikas na aksyon sa problema sa kalsada sa Travesía. Jimmy, nasalita sa detalye. Pinasalamatan ni Kagawad Randy Gata kan Sangguniang Bayan kan Ginubatan matapos na idulo kay ni sa DCGB News ang problema kan tinampo digdi sa Barangay Travesía kung saan ang release na lansang na minakro sa highway ulduto na mantang nasusunadan kay ning daga nagpaparatalbong peligrosong maray sa mga nag-aaraging behikulo sa aksidente. Ang mga four-wheels vehicle bigla sa nang minataragadol pag minalampas digdi mantang sa mga motorista dakulan mga pigdidirit dito na magbringko sa rilis. Suwestyon kan iba kung pupwede hali unalugo din kung dahil naman sa namabalik ang operasyon kan tren alagad daiman ini hinali imbes katakod kay ni an appointment kan DPWH digdi sa 3rd District sa persona ni Mr. J. Acuña automatic action agad kan naisihan an siring na problema pinatapalan tulos ini nin asfalto ang mga talbong na porsyon kandaga kung kaya sa ngunyan medyo tranquilo na ang lugar na ini. Naagihan kiraray ini ni Kagawad Randy Gata kaso hapon kung saan party kan sayang pag-apresyar linitrato ini asin pinag-post sa Facebook pinasalamatan ang DPWH sa madalian aksyon sa problemang ipinagpaabot niya sa DCGB News. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Chinese technician ang pigahalat kang National Irrigation Administration Regional Office. Tanganing mapakaray ang raot na rubber tube para sa irrigation kan mga parauma sa Libon Albay. Sa entrevista kang DCGB News kay Mark Lloyd kang National Irrigation Administration Region 5, ang mga personnel na hali sa China ang may kiaaraman kung paano ang pagkabit kay ni. Sigon sa iya, pinagalaoman na ngunya na simana, sagkod sa masunod na simana mag-abot ang nasabing mga personahes hali sa China. Yung pong with regard sa clarification natin, hindi naman po agad-agad ma-install yung rubber. May mga procedure pa po tayong gagawain, tatanggalin yung old rubber tube, magka-cover namin dewatering. Pero po ngayon January, pupukan na po yan, nabahuhin na natin. Saka natin ma-install yung rubber. Saka mayroon pa kasing mga galing sa China na mga technical, may mga technician po niyan. So, ang sabayan na lang po ninyo at darating na rin naman yan, under process na po pag-install natin yan. Dagdag pa kay din na kay puwan na maray ang paghali kan dating rubber tube asin ang pagkabit na kan bago. Tanganing masiguro na wala nin problema ang mga parauma sa tubig sa maabot na panahon. Mientras tanto, sa mga dagdag pa niyatong bareta sa lado lokal, mga misa sa mga fiestahan, ngunya na Enero, dahil panin kasiguruhan. Aramon ta po ang detalye sa report ni Al Armario.
Dahil pang kasiguruhan na magkaigwanan ng misa sa mga barangay asin sitios na may mga piyesta ngunya na Enero. Ini dahil taday panin pagtugot si Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese of Legazpi. Ang mga kapadian sa iba-ibang parokya nag-aalat pa man in abiso ali sa obispo para sa mga misa sa iba-ibang lugar sa mga piyestahan. Alagad ang mga regular na misa sa mga simbahan padagos na kunyan pero nagsunod mangyaray kan minimum health standard. Alagad sa mga piyesta kunyan na Enero kung may misa dahil pa sigurado. Alarmario, DCGB. Abangan po mga tugang sa samuyang pagbabalik, 5 harong sa Rapu-Rapu Albay, tinumpos nin sulo. Tulong barangay man sa nasa daraga, ang may problema sa tubig, sigon sa prime water. Yan taras tanto, gratuity pay, dai pa na itatao kan ibang LGU. Mantangan iba, dit nakuana, alagad diit sana. Ano ba pang detalyes po sa pagbabalikan GB News Express? GB News Express. GB News Express. Lemex na, kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega laki, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509, series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:29. Tulong mga barangay na sanadaw sa daraga ang may problema sa tubig sigon sa Prime Water. Aramon ang detalye kay Renz Luna. Dakula ang pagtubod kan Prime Water na tulunasan ng barangay digdi sa Daraga ang talagang nakaka-eksperyensya ng malalang supply ni na tubig. Sa eksklusibong entrevista kan DCGB News, kasubanggi kay Engineer Roger Pereira, ang branch manager kan Prime Water, siyang sinabi na ang mga barangay kan Ilawod, Bagumbayan, maging man kan Lower CP, ang talagang sangunyan nakaka-eksperyensya ng malalang supply ng tubig. Sigun sa iya na ang rason kung nata ininasan ng tulong barangay, ang talagang nahihiling dingdang na eksperyensya ng malalang supply ng tubig dahil ang medyo komplikado ang mga linya na yaon dyan sa naunambitan ng lugar. Sa ibong nalado, nagtutubod man ang naunambitan ng opisyal na maray na ang supply ng tubig sa mga barangay kan Banyag o asin iba pang mga barangay na dating naka-eksperyensya ng malalang supply ng tubig. Kaya sa ngunyan sigon digdi kay Branch Manager Engineer Roger Pereira na alabang panahon ang kinakaipuhan tanganing totalmente maayos ang tubig sa naunambitan ng mga barangay maging man sa iba pang mga barangay na dain na mensionar kang naunambitan ng opisyal na sangunya naka-eksperyensya nin maluyang supply nin tubig. Magdagdag na bareta, Renz Luna, DCGB News. 5 harong sa Rapu-Rapu tinumpos nin kalayo, susog sa Rapu-Rapu Municipal Police Station. Lawrence Barcena sa detalye.
faulty wiring ang pigihiling na dahilan kung nasulo ang 5 harong sa compound ni Certain Manuel Villanueva. Bago mag-aalas 12 nin maagahon kasubago sa poblasyon kan Rapu-Rapu, Albay. Susog sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Police Executive Master Sergeant Arnolfo Parian Jr. kan Rapu-Rapu Municipal Police. 4 ang total damage asin saro ang partial damage na idinarakan na sambit na sulo sa lugar. Alagad susog sa iya, subject for verification pa ini asin for investigation pa kan Bureau of Fire Protection Rapu-Rapu may kinaaraman digdi. Susog sa opisyal, may wire kaya na nagkakalay-kalay na iyo ang pigihiling kan mga residente na posible iyo ang naging gikan kan pagsulo. Idinugang paniparian na dainin fire truck and fire station kaya ang nangyari nagbayanihan na sana ang mga residente para mapundo ini. Alagad ang magayon na bareta susog sa iya, wara man din nalugadan o nadiskwido sa nangyaring insidente maski nagparatumpos ang kalayo nin mga nagkapirang mga harong sa sarong compound sa poblasyon kan Rapu-Rapu. Kaiba sa Henry Boy sa Mobile Unit, ako po si Luens Bursi Barcena. Padagos ang patrabaho kan mga personalis kan Albay Power and Energy Corporation tanganing maibalik nin 100% ang kuryente sa Tiwi Albay. Sa pakipaghoron kan DCGB News kay Apex spokesperson Patria Gutierrez, basado sa sendang record kang Enero 4, nasa 36% na ang naibalik ang kuryente sa nambitang lugar o nasa 200 o 2,889 household. Paliwanag ni Gutierrez nan mga tinaunindang target date napapailawan minsan din nasusunod dahil man sa kakulangan ng tao na nagtatrabaho. Alagad, nagtaong asigurasyon si Gutierrez nan personalis kan APEC ang nagtatrabaho tanganing 100% na maibalik ang kuryente. Gratuity pay dahil pa na itatao kan ibang lokal na gobyerno. Mantang so iba, nakataon naman, alagad, kulang. Jomar Bien sa detalye. Dai pa na itatao kan ibang lokal na gobyerno sa Primero Distrito o kaya ang iba dai na talaga matao kang gratuity pay na inaprobaran ni Presidente Rodrigo Duterte na itao sa mga job orders kanakalis na Disyembre 28. Ini matapos na maubos ang mga savings kana kadaklan na lokal na gobyerno dito sa Primero Distrito, may koneksyon sa uminaging mga bagyo kasabay naman ang padagos na pagampang kan paglaban sa COVID-19. Ang syudad kan Tabaco iyuan nakatalaan sa nang magtaon ng 1,000 pesos imbes na maximum na 3,000 pesos sa kada job order na nakapagtrabaho sa lokal na gobyerno kan Tabaco sa nakalis na 5 bulan. Samantalang ang malilipot dahil na talaga mataon nin gratuity pay, alagad depensa kan lokal na gobyerno kan malilipot ini sa rason na kan magtausing ganin kadagdagan na ayuda sa mga LGU job order kan nakalis na Disyembre, isinagad-sagad na ninda sa paagi ka na salary increase asin inubos na talaga ang pundo para digdi dahil baka may posibilidad mananggad na dahil maaprobaran ang gratuity pay na naaprobaran maggraray alagad sa pundo na itao na sa mga job order. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Mga tugang puminakol po sa sobra sa 1,000 pesos o puminakol po sa sobra sa 1,000 persona ang bilang kan mga bagong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sa pinaliwanag o pinaluwas na case bulletin kan Department of Health, 1,047 ang bagong kaso ang total cases, mantang uminabot man sa 480,373. Narehistro man ang pinakahalangkaw na bilang kan mga bagong kaso sa Davao City. Kasunod ang Quezon City, Laguna, Bulacan, asin Cagayan de Oro. 22,690 o 4.7% ang aktibong kaso.
339 man ang bilang kan mga bagong narahay sa virus, kaya ang total minting recoveries uminabot na sa 4,448 o 448,700 o kaya 93.3%. Mantang 26 man ang bilang kan mga bagong nagadan, kaya ang mga nagadan na na-record sa Pilipinas nasa 9,347 o 1.49% na darakan pandemya. Target po kan gobyerno na mabakunahan ang 50 milyon sagod 70 milyon na Pinoy kontra sa COVID-19 ngunya na taon. Sigon sa COVID-19 Policy Chief Implementer as in Vaccine Czar, Carlito Galvez Jr., na nakipag-koordinar ng gobyerno sa mga kumpanya na mag-ibo nin bakuna para makabakal nin pinagkakalkulos na nasa 148 milyon na doses nin COVID-19 vaccine. Sinabi niyang naghihiro ang mga negosasyon ninda sa kumpanya kan Novax, AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, Sinovac as in Gamaleya. Nagalao man si Galvez na magkakaigwanin pinal na kasunduan ng gobyerno sa mga nasabing kumpanya ngunya na bulan nin Enero. Nakatalaan po na iluwas kan Food and Drug Administration sa masunod na semana ang desisyon kay ni manungod sa paggamit kan COVID-19 vaccine kan Pfizer. Sigon kay FDA Director Eric Domingo na nailuwas nindaan sa indang desisyon manungod sa aplikasyon kan Pfizer na mataon in emergency as Use Authorization o EUA sa masunod na Huwebes, Enero 14. Sinabi ni Domingo na nagsumiter ang Pfizer nin aplikasyon kan FDA para mataonan nin EUA kan Disyembre 23 kanakaaging taon. Sinabi niyang nagpadara ang FDA nin kasimbagan sa Pfizer kang Enero 4 para magkapera o para sa nagkaperang kakahaputan as in clarification. As in pinaglao manindang masimbag ang Pfizer ngunyan aldaw. Enero 17, alagad sa Domingo, Enero 10 pa man, isusumiter na kan FDA as in kan vaccine expert kan DOST sa indang rekomendasyon. May kinaraman sa aplikasyon kan Pfizer. Mantang inot nang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na sa Hulyo pa magiging available ang supply na kan Pfizer COVID-19 vaccine sa nasyon. Kinumpirmar mga tugang kan Department of Justice, mga prosecutors na ang pagpapalibre sa nakakulong na suspect sa pagkakagadan kan flight attendant na si Christine Angelica Dacera. Ini matapos maigot na ibalwaron kan mga prosecutor ang ebidensya sa insidente kan iperaram sa inquest proceedings sinda John Pascual de la Serna III, Romel Galido as in John Paul Halili. Sigon sa piskalya, kay puhan ngunang magkondukta nin preliminary investigation sa kaso kung talaga mananggad na linupigan si Dacera asin kung talagang ginadan ini na may foul play sa iyang pagkakagadan. Sakop man kang orden kang piskalya ang mga nakakalibre pang respondents na sinda Gregorio Angelo Rafael de Guzman, Clark Rapinan, Valentin Rosales, Mark Anthony Rosales, Ray English o Ingles Mabini, Lloyd de Lima, Jamir Cunanan, asin Elias Ed Madrid. Sa tulong pahinang resolusyon kan piskalya, sinugo kainian Makati Police na magsumiter ng dagdag na ebidensya araw kan DNA analysis report, toxicology, chemical analysis, asin histopath examination report. Ang preliminary investigation sa kaso itinalaan sa Enero 13, alas 10 nin aga. Makikipagtabangan ang Bureau of Fire Protection o kaya makikipagtabangan ang National Bureau of Investigation sa pag-aram kan tunay na kausakan pagkakagadan kan flight attendant na si Christine Dacera. Sa iyang pahayag, sinabi ni Justice Secretary Minardo Guevara na nag-asiste asin nagkondukta o nagkoordinar na ang Forensic Medicine Team kang NBI sa Scene of the Crime Operatives o SOCO kan Makati Police. Magigiramduman na bagong taon kan makuanggadan sa bathtub nin sarong hotel room sa Makati City si Dacera, mantang pinagtutubudan na linupigan asin ginadan. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal.
Inaprobara na ni Mayor Isko Moreno kang Manila ang 29.8 million pesos na fundo para sa gratuity pay kan mga contract service asin mga job orders kan lokal na gobyerno. Sirarom kan sa indang ordinansa an maabot sa angabos na mga anempleyado kan lokal na gobyerno maresibin nin 3,000 pesos na gratuity pay. An sinabi ng pagpasakang ordinansa, iyon base sa Administrative Order Number 38 ni Presidente Rodrigo Duterte na iyon nag-orden na magtataonin gratuity pay sa mga government workers. Ang insentibo na ini asin iyon ang fundo na pinagkuanan kan sinabi ng kwarta, iyon ang hali sa savings kan lokal na gobyerno para sa special activities, fund, maintenance, and other operating expenses kanaminaging taon. Nagpahayag ng kaugmahan ang alkalde pagkatapos ng sinabi ng financial assistance sa indang may tatao sa mga empleyados asin naniniwala ini na karapat dapat man na makaresibi kan sinabi ng benepisyo ang sa indang mga empleyado lalo na ang mga nagtrabaho may kinaraman sa panahon ng pandemya. Ang ordinansa iyon parte kan magkakaigwan ng retroactive effect. Pon kan Disyembre 29, kunain ini inutang inapurbaran kan Metro Manila Council sigon kay Mayor Isko Moreno. Bareta sa ibang nasyon, pinagsabihan ni Vice President Mike Pence at gawing US President Donald Trump na dai siyang poder na ulangon ang sertifikasyon sa panggagana ni President-elect Joe Biden. Ini sa oras na magtripon ang Kongreso para bilangon ang boto kan Electoral College. Inapudman ni Trump ang nasabing report na fake news. Asinda ini sinabi sa iyan ni Pence, pinagpiritan kay ini na napagkasunduan nindakan sa iyang vice-presidente na may poder siyang maghiro si Pence, nagiserbing vice-president, o na may poder sindang maghiro si Pence na nagiserbing presider sa US Senate. Mariresibir na kan Thailand ang inisyal na 200,000 na bakuna kontra sa COVID-19 hali sa Sinovac Biotech. Sigon kay Prime Minister Prayut Chan-o-cha na nalauman na maabot sa 200,000 na doses ng bakuna. Sa Pebrero, nasa 2 million pesos o nasa 2 million doses kang Sinovac ang inorden kan Thailand. Sinabi man ni Supakit Sirilak, Director General kang Medical Science Department na maabot ang dagdag na 800,000 na dose kay ni sa Marso asin 1 milyon sa Abril. Apera kay ni nagpirmaman ang Thailand din kasunduan kan gobyerno para sa 26 milyon na doses ni AstraZeneca vaccine. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. Kontra COVID. Limang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Padagos ang makusog na patanit kan Department of Health asin man kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB. Mga jeepney driver manungod sa implementasyon kan health protocols sa iyong pahayag. Sabi ni Joel Pulano, Head kan LTFRB Central Office Technical Division, na responsibilidad ka mga PEV driver na siguruhon na maigpit na nasusunod ang health protocols para maiwasan ang paglakop ng COVID-19. Igumpa sa duwang ahensya, may magkakani kung padusa ang mga mabayular digdi. Tarong pagirumdom kan DCGP asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Bago po sa Business News, aramon tamo ng kamugtakan kang panahon hali sa Pag-asa Legazpi. Napunan ta sa Pag-asa Nald? Wala. Sige, later na lang. Mga tugang sa baretang negosyo. Business News. Business News. Sa giraray po na pinautang kan Bangko Sentral ng Pilipinas ang national government nin 540 billion pesos bilang kasimbagan sa COVID-19 response kang nasyon. Iyan ay katulong zero interest loan na ipigtaw kan BSP sa Pilipinas.
Sa datos kan Department of Budget and Management, maabot sa 550.7 billion pesos na ang nagagastos kan gobyerno sa COVID-19 response sagkod sa Disyembre 19 o kan Disyembre 19, 2020. Uminabot man sa 1.3 trillion pesos ang naipautang kan BSP sa gobyerno poon kan Marso. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pongaldaw sa DCGB. Sinurat po ni the News Manager Mar de la Cruz as in News Director Edwin Peralta. Kay bang report kan Mega Force Patrol hali dyan sa luwas. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Oras po, alas 6:45 na. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba?
Ha? ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almycomputer. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Bumagsak man mula sa tuktok, hinubog ng mga pagsubok. Handang-handa na muling lumaban sa bayang to, walang iwanan. Ngayong nagbago ang mundo, iba na rin ang laban mo. Nasa'yo ang bagong tapang, tara na't isigaw. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Matapang ako, naturadak, uragon ako, isog ako. Hinebra tayo. Hinebra ako, Hinebra tayo. May karamay kang di mag-iiwan, matindihan man ang laban. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo. Tayong hindi aatras sa pagharap ng bukas. Matapang ako, matapang tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na!
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rigasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Tapos muna sa commercial mo na 6 to 7, tabi. Wala, iba pa? Pag nakulas na ito na Hinebra, okay? Sige. Diyan na lang. Ryan, mamayang 7:30 na lang ta. Kapos kita sa oras, ano? Digdi po sa... Babalikan ko mga tugang sa istoryata sa Prime Water. No? Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Babalikan ko mga tugang sa istoryata sa Prime Water. Medyo may nag-react, dakula nag-react mo niya na aga sa bareta ni Renz na ang mga area tabi sa daraga ng tubig maluya na sana. Iyo po ang Ilawod, Bagong Bayan, Buda, Lower Sipi. Tulo na sanang barangay. Uni, may nagtitik sa ko na taga-Banyag. May nagtext sa kuya na taga-Bagtang. Buda, taga Maruroy. Third po, babalikan ta yan. Mamaya na lang tabi rin sa no. Tama ika-clarify tabi ako sa imo, sa interview mo kay Manager Roger Ferreira, tama ba? Ferreira, Camp Prime Water. Henry M. in the morning. Pag sinabing tulo na sana ang maluyang barangay, maluya ang tubig, all itong gabos na mga barangay na may connection in tubig sa Prime Water, sufficiente na 24 oras ang supply? Iyan ang gusto ko tabing ihapot sa Prime Water. Mamaya mga taga-daraga, nag-react digdi, babalikan ko tabi yan dyan sa 7:30 to 9 sa programa po niya to na anhapot. Magantabay na lang po kamo, tapapasadahan niya to ini na reaksyon asin paliwanag po Camp Prime Water. Sa bareta, mga tugang natulunasan ng barangay sa daraga, day po nintultul na supply nin tubig. I-verify ko sa Endogabos, kamutabi ang makakataram kung totoo iyan o bako. Babalikan ta po yan, 7:30 to 9 sa programang Anhapo. Salamat kan sa inong pagantabay. Henry Maceda po, masunod na sin the News Director Edwin Peralta, asin Siksing Chi Antibola. Thank you po. Bareta alas 7, standby na. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time. Just na lang ang Bear Brand Swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos.